Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. The Arakan Express News Media ttu ekkán hóbor publish goijjé, Aung Kyaw Moor media riba. Buijjó né? Tóile e media ttu ekkán hóbor publish goijjé, hóbor yián de asé hás gorí añárar Arakanor Maundor Hárir Minglaji fara hoó de Feramburur. Buijjó né? Yián Maundor Hárir Feramburur hóbor hás gorí. Añí yián buzái no ditam. Buzái dite manúic unor wa. Feramburur maze hás gorí kessú manúic, bekkín no, kessú manúic Mog bagi ókkolore endilla bafe support goijjé de, zen tarár cúddor bái, bara apna cúddor bái dilla, magal fador bái dilla, héngori Mog bagi ókkole tará support goijjé, akér Maundore kobza gorí diya Mog bagi ókkole. ARSA honor maze asé, ítara de asé, tuwai tuwai dehái di diyore de asé, héngori ARSAre tobah de borbad gorí fela kucíc goijjé de hodún manúic Feramburur, endilla hodún manúic asé Feramburur maze. Añí hín loi mukateb. Ó báiyain, ó Rohingya ókkol. Fúno ya, eçé tuáñrar bái Mog bagiye ki goijjé de ehón Feramburur maze hás gorí. Minglaji fara hoó de Feramburure. Feramburur maze Mog bagiye ki goijjé só. Uottú lage de Maundor Hárir Minglaji ki uzu hoó de fara yiánor maze mas dóroiya, mani zaillari, ngapa ndaba mani mas dóroiya 23 zonore Mog bagi ókkole de asé, gair kanuni dóri felaiyé. Matiya gorí dóri felaiyé, héngor. Gair kanuni dóri felaiyé, héngor. Ei Mog bagiye zarare dóijje, zailla 23 zon, e Feramburur uttor matar. Ítarar mitadu asé de, ín de asé family ókkole beca beci ítara sinta bábna gorér, ítarar mani beçain dola zinore Mog bagi dóri felaiyé, buijjó né? Yar baade nicottú lekér de, Ogostor 9 tarík, aijjar tarík eriya, midiyattú lekér de. 2025 Ogostor 7 taríkor din. 2025 Ogostor 7 taríkor din Minglaji fara hoó de híyanor, oi fara híyanor uttor matar mas dóriya mani zailla 23 zone Mog bagi e party adde ULA party ókkol zin de asé border maze zimmadar ókkol asé, ítarattú de asé, ítara e dunu party ottu ítara amin loiyóre, ítarattú ejazot loiyóre, tokmen loiyóre, ítara tokmen loiyóre, ítara de asé, e buço goríyore mas dóre de, buçi no goríyore, e buçor maze dui zon, tin zon héng gorí, no e mas dóre de buço hín gorí de asé, ítara mas maitto giyé. Te mas mari, mas maitto giyé de, e mas mari, ítara de asé, aibar somot ze mas faiyé, ítara aibar somot ze, e Mog bagi, e party adde ULA partyr uore, zin ere gañthi di roiyé, border hazar maze, zin ottu zimmadar asé eriya, ítarare mas diyé bóle, mas kessú borak gorí diyé. Buijjó né? Mas kessú borak gorí diyé ítarare, en hoiyóre zana giyé, en hoile ki, nicottú abbar lekér de, hoó de, uottú hoiyé diya, uottú hoiyé de, mas dóriya, ítara mas dóitto giyé de, mani, zailla ókkoleri. Ítara bekkúnore uttor farar, yani Feramburur uttor farar, uttor matar. Ítarare Mog bagi ókkole zin zimmadar ókkol asé, zarattú ejazot loi mas saite giyé, zarare mas diyé, ine ítara bekkúnore dóri felaiyé, en hoiyóre, e decitto ókkole hoiyé, Ogostor 8 taríkor din de asé hóbor yián publish goijjé de. Buijjó né? Hóbor yián decitto ókkole midiyar maze hoiyé de. Ar ekbar hoi bái ende buzó fán, Feramburur uttor matar 28 zon zailla Rohingya hín. Ítara Mog bagi ókkolor zin zimmadar asé, e borderor hazar. Ítarattú, e party adde ULA partyttú ejazot loiyóre, e zailla 23 zon hín Feramburur mas saite giyé. Mas sai aibar somot ze ítarare de asé mas diyé. Tar baade yó e Mog bagi hín de asé ítara 23 zon hín bekkúnore dóri felaiyé. Buijjó né? En hoiyóre decitto ókkole midiyare hoiyé, e giyé de 8 taríkor din goto kailla en hoó de. Buijjó né? Ítara dóijje de 7 taríkor din. Mas saite giyé de 7 taríkor din giyé de. Hotá buijjó né? Tóile eçé beci lamba lekke añí dur lamba no zar, ítara de asé, mas saite giyé góror maze de asé, wafes no aiyé, de, ítara family ókkole de asé, beci sinta bábna gorér, sinta bábna goitte goitte de asé, raitor 7 baze farar óucor maze no asé, íbaye aiyóre de asé, ítarare hóbor hoiyé, family ókkolore hóbor hoiyé, ítarare, e party adde, ULA party dóri felaiyé buli zana giyé hoi. Buijjó né? Raitor 7 baze hóbor hoiyé de. Buzó né? Tóile Mog bagi ókkole hoó de, endilla, ítarattú ejazot loi baade uddúa, hoó de añáráre hoó de ítara, yani, endilla motaiya zulum gorér, dórer, Buijjó né ya? Tóile itarar de asé family zará asé, ar decit ókkol zará asé, itará beca beci sinta ókkol gorér, endilla gorí de asé, ita Mogba ókkole zulum gorér de yíanor maze, ar moton istu zaiyóre hoódde, itaráre hoódde, Naingan Dhakar torfóttu Mogba ókkole endilla mettiya zulum gorér de yíanolla buli, itaráttu action luwa zouk en hoiyóre, Thaungsu mane aros goijjé Naingan Dhakare en hoódde. Hotá buzón né? Asé de hotá iín, gom gorí asé de hotá. Beci kair lage de hotá, wallahil azim. Ebbere surgira fanir maze dum mari mori zagói de endilla hotá iín. E fera mujja manúic añí honó ettobiya gorí hoóidde no, hodún manúic bekkín no ore. Manúic ziíne yar age de asé, Mogba gire cúddor bái buli buzí ore de asé, ARSA honor maze asé asé, tuwai dehái di, dehái di mara baiyé. Buijjó né? Iín Mogba gire hén apna buijjíl. Aijja, zettór maze tarár fitbar, aijja hoóde Mogba gire hoóde añárar mettiya zulum gorér hoóde Naingan Dhaka hoóde itarar hoóde action luwa zouk, añárar Naingan Dhakattu hoóde Thaungsu gorí. Hondilla begair hotá deikkó né? Foila cúru zuri tuáñra hotá yián buzita. Mogba gine tuáñrare honódino háin no goríbo de yián tuáñra buzita buli. Buijjó né? Aijja tuáñrare engori zulum gorí faitto na. Tuáñrar báiye, tuáñrar dháke asé de no ni? Tuáñra ítarare sáan no do, aró sáan no do hono hoór. Ítarare uldha aró dehái di di, aró ítarar boma gorí gorí Mogba ókkol tarare dehái di di, héngori mara baiyó. Aijja zettór maze Mogba gine híine tuáñrare uldha zulum gorér, hoóde amo tará Naingan Dhakattu hoóde, aros gorí di tarare action loibolla. Amerika zaiyóre, ere tol mari aiccé goi de Amerikaye ma salama di félaiye. No fúno hóbor iín? Ó fera mujja manúic, no fúno? Fera murur maze de bála manúic asé. Beci bák de hóraf manúic, iín manúic iín fála, tabbi ókkol fála, yián hoitám mone hoór añáttu. Buijjó né? Zará tabbigiri gorór, Mogba gire ókkol sainchagiri gorór, boma gorór, iínoré hoóidde. Buijjó né? Aijja zettór maze tuáñrare zulum gorér, yá hoóde Naingan Dhakare aros gorír. Naingan Dhakare aros gorá no foré fán. Tuáñra zodi agottú zodi hotá iín zodi buzí faittá, engori duniyar de asé, Rohingya ókkole buzár de onorare zará social media maze hóbora hóbori hoó, engori buzár de nizor koumore. Mogba gine honó dino apna ói no fare. Ar híin hídiyar original Mog no. Baáttu goli ore Mog híine de asé Arkanore kobza gorér de mouka feirar. Military hókumote ítarare bolaiyé, e party, ULA party re bolaiyé de sirif Rohingyare zulum goríbolla, Rohingyare genocide goríbolla. Aijja zettór maze bol beci giyé goi, iíne de asé giróstor fit baad de, kutta giróstor fit baad de. Military to de asé, hé, Arkanore hárile aijja tará Arkanor girós kolai fela saá de, bekkún doura Mog ókkol bar kulor, bekkúne zano de hotá. Iín bekkún zani fari Rohingyar murubbi ókkole tuáñrare mana goijjíl de. Ítara sáan no diyó. Sáan diya foredde óile nizor koumor freedom fighter asé de íbare sáan do. Zodiyo sáan no dile íbare tuáñra ikká no goijjó, ikká no goijjó, maze hále táko. En uddá no. Nizor freedom fighter íbare sáan no dibar fúañti tuáñra ítarare Mogba ókkole loizai loizai dehái di di, héngori mara baiyó de, fera mujja manúic. Aró oinno oinno zagar manúic asé, Mohakhali maze, buijjó né? Ó bái, naraz no óiyo, in halotor uore hóbor de, beci óile beci gair lage, wallahi. Aijja tuáñra Naingan Dhaka insaf, Naingan Dhakattu insaf sódde, action loibolla hoódde, Naingan Dhaka are zaiyóre tol mari aiccói, Naingan Dhaka zindigit no zaibo ere. Buijjó né? Otote zar mosola tattú hal gora foribo. Hotá buijjó né? Ó tabbi ókkol, zine Mogba ókkolor boma gorór, héçe murubbi óite loi boma gorór de beci asé, ine bekkúne hoi fare hotá. Murubbi ókkole, asé, kaza ókkol loi gele ki Mogba gir boma gorór de, Mogba gire Rohingyare gosái de, wapes repatriation gorór de Mogba gir átor maze. Tuáñrar wokto óiba, toba borbar óite beci deri nai, hásai, entezar goró na. Military hókumot ya cúru goijjé no, dehón na? Buijjó né? Fáral marha marer de. Dai kul gún no fare Mogba ókkol. Dai Bangladec kul no fare, Bangladec enti border tight gorí félai Bangladecor hókumote. Híkka zai no faribo hon. Kutta kour morha, kuttar morha moribo zaiyo na Mogba. Wokto íbare zani fariyo na, age mana goijjé de bazi ókkol, buijjó né? In bekkún baáror Mog. Tuáñra zani fúni ki buli ore Mog inore sáñt dila? Hono hókumot, hono kessú no, hodún dhaháit. Ziínottú ain kanun nái. Ziíne Rohingyare asé maitte zate goru sóolore mara marer de. Iín zani fariyo na de murubbi ókkole tuáñrare mana goijjíl de. Aijja kella Naingan Dhakattu asé, e town so gora fore añára action loi tarare, Naingan Dhaka tarare action loibo. Tuáñrar hotá hono funibo? Naingan Dhakar hotá buli mane tuáñrar hotá de Rohingya itte no funibo. Ze hísabe tuáñra asé nizor koum loi goddari goijjó, hotá buijjó? Ar no hoiyó de bazi ókkol, duk lagibo, nizottú duk lager de, enken begairotta koum. Ede border or hásam mai kessú manúic aiyé de nizor koumor bútore, wallahil azim ki hoitam. Endilla manúicore mari félailo, hode, aiyó ta kore hode marer de, hode, public ore marer de. Hín public ne, public hín zine hosuri goijjé inore sazaye mout. Zine manúicore kotol goijjé, din Islamor kanun mozin do, coran do, íbare kotol gora za. Ar zonor zonno kotol goijjé, íbare kotol gora za. Sonor bodola kun? Coran hoidde duniyar kanun bade yó. Hín tuáñra no zano? Buijjó né? Mari félailé hoóde, hoóde, hé, hoóde ARSA manúic maijjé. Toi tuáñrare no mari keén goittó hoóde sai, hoó sai. Yá hattú giya goródde. Naingan dhákattú aros goródde. Mog bagire action loibolla. Mog bagire action military loibi hásar. Deikkó, dehódde mane hásaiye. Mog hári maze, bemmini urufan urde. Fighter plane kor, military hókumotor. En mara maribo. Hé, Acin hati maicca zodde man, dekíba. Buijjó né? Cúru goijjé yá. Hoçé zaiba Mog bagi? Hoçé zaiba tuáñrar bái? Hé, buijjó né? Tuáñrar báir hotá añí cúnda no gorí, tuáñra hoçé zaiba yá? Tuáñra hoçé zaiba, zine Mog bagi sáñt dila, ín hoçé zaiba, sai hoó sai. Tuáñrare de military mari félaibo, nizor koum Rohingya gí de mari félaibo tuáñrare. Ó Mog bagi sáñt dódde báiyain. Nizor koume de tuáñrare maf no dibo. Sai hoçé zaiba. Ín zani fúniyore tuáñra endilla golot goródde bazi ókkol. Aijjó wokto asé, aijjó bodoli zogói. Hókkor uore aiyó. Hókkor uore ailé Allaye hefazot goríbo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.